Nan dam hna maw? Kei kong hi chim ding hi a tlak lo i chim ding zong a phu lo i Bawipa nih a kan dawtnak kha a ngan bik caah tete khan Bawipa nih a kan dawtnak kha tuchun ah kan zate i hrawm ding kha ka duhmi a si. Ka konglam cu a phu lo nain pastor nih a ngan tuk in a van chim le nan khuaruah zong a rak kho men. Hallelujah. Pathian fanu fapa dihlak cungah a thar in Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Pastor pathum pali neimi lakah caan vun pek hi a sunglawi tuk i an caan sunglawi thlakhat ah vei khan hman chim kho lai lo i thei ko i cu lakah keimah pi kha caan an vun ka ket tikah ka lawm taktak. A bikin Reverend Reverend Dr. Ngun Awi hi ka pa bantuk ka u bantuk amah GS a tuan lio ah ZBC chair a tlai lio ah kei hi 94 minister blessing an rak ka pekmi si i atu tiang Bawipa nih a ka zaangfah i atu ah pastor pa nih OCC a ti lemang mi kha CCOC kha Bawipa dawtnak ka vun theih cang ka in Bible zong ka rel lo pi khan Bawipa dawtnak kha midang chim ve kha ka duh tuk i Leitak TABC TV ah CCOC cu ka va sok ve le interview an ka tuahmi cu atu tiang ka philh kho lo. Kan pale zong kha an rak chambau ko rua tiah ka ruah. Na pianthar maw an ka ti rua lai ka ti guitar na tum thiam maw an ka ti. Keimah te cun ka thiam mi um pai ka ti na aw te a ṭha maw? A ṭha lo. Nain cu ti te cun ram ngui a ka kal. Mindat ram ah Aung khua ah na um lai an ka ti. Cu hlan ah Matupi ah tawan chiatu vialte Matupi ah khan tinṭang thlakhat kan kai i tete vang khan ning law aw tu khi minik khi ka van i zohchun te lai ti voi khat te si ko ca hmailei zong ah nan ka pe ti lo sual ah Matupi ah Mindat myo ne tawan chiatu vialte kha group sharing nan tuah lai. Kawl holh zong nan cawng kawl holh pakhat kan thiam cio lo cu Laimi cu. Cu ahcun Mindat pa aa tel, Tidim pa aa tel, kan Mara, Thantlang ti kha kan i kan um cio le Mindat myo ne cu kan kan um i thla ahodah a cam hmasa lai kan ti le pakhat hmanh cu kan thiam lo le Mindat pa nih nga su dong me a ti i phia ti khin khamia di a ti cu cu ti bak cun thawngṭha chim ding ah kar hlam mi kan rak si kan thiam mi pakhat hmanh kha um lo Phan nu cu ta hrin nu kan ti i a ra i thawh ve le Lai holh hmanh a thiam lo, Kawl holh cu chim hlah. Zei degree na nei maw ti cu lamlam kan thinlung zong um lo, kan man zong kan, kan nei lo. A ra i phormi cu a sei chungah thiamtahnak ting tein a ra i phor i rammui ah ka kal lai ti. Lai holh in saya pawl zong nih an halmi kha a lek kho lo. Zeidah na chim lan ti i Pathian nih a ka pekmi thiamtah ka cawnpiak hna lai a ti. Atu i ka ruah ṭhan i a hriamnam a rak ṭha khawh ning. Ruat u. Bawipa nih a kan pekmi hi kan nei cio. Kan hman thiam ning kha a rak biapi tuk. Cu ti te cun Mindat kan phan i Aung Pang khua nan kal lai an ti i area Tawang khan le Khrihfa upa pahnih pathum nih an ka zul i Awnglongpa khua cu kan va phan lai kan ti lio ah khuami nih raithawinak kan tuah lio si i ni sarih hauka ah hin nang hngah khawh ahcun khua chungah nan luh kho lai an kan ti. Ni sarih raithawinak an tuah cu mu. Loki raithawinak si. Awnglongpa khua. Chun nitlak cu kan vun hngah nawn nain kan i ruah ṭhan le ni sarih hngak ding kha a si kho lo i kan rak kiar i Tuipang le Tuim khua ah khua hnih kehmi hika hin a ṭhu lai tiah an rak ka ti. Hika hin um ding cu an du lo pah du pah khan a si i khua nu khua pa hna an ṭhu i na um ko lai thlan hmun pawng te ah hin inn kan in sak piak lai i na um kho lai maw ka lawm tuk e ka ti hna. Thlan hmun cu mei i khannak si cuka te cu na um lan ka lawm tuk i cuka te cu inn an ka sak piak i inn kan vun lim bak khan A vam zong hi rua a si. A phah zong rua a si. A tung zong kha rua a si. Kum khat za a si cu mu. Cu ka lawm tuk i cu ka i falong pahnih hrawng aa hlatnak ah hin thingkep par aa daw ngaimi kha ka hmu le a cung ka va kai ka va tawh i ka ra put i ka inn pawng te bak ah cun thingkung ah ka tem chih i aa daw tuk i an ra ra i khoi khat ah na lak an ka ti i khika na hmu ko hmu e kan tong ngam lomi a tang ah cil zong kan chak ngam lomi a si khan a thi lai an ka ti are. Cuka cu an kal tikah an holh ti lo. Cer a um pah tupi bantuk khi si. A si maw ka ti le rai kan thoinak khika khi khuachia um e an ka ti. Aw a si maw ka ti le ti hlah u kei cu khuachia nih a ka ṭih tukmi ka si ka ti. Zan cu ka it le a thi lai ti kha an ka zoh le zingka te ka thawh hlan ah hin rua vampang chommi si tikah khan an ka rak ka bi i saya pa an ti le oi ka vun ti cu na thi lo maw an ka ti cu ka thi lo eh thaizing cu hreitlung ka lak i cu rai an thawimi thingkung cu ka va hau i ka tan dih ka tan thing ti ah ka hman a thi hrimhrim lai ti kha si. Cu ti te cun CCOC kan rianṭuannak kha hi bantuk hi cu kei cu ka dir te lai timi mi tampi hna ka dir te lai ti hi ka ri ka ruah hrimhrim lo. Cu cuka cun Bawipa nih ka zaangfai kum kha chungah biakinn hna zong ka sak piak hna. Bawmnak pakhat um lo. 150 la kha an kan pek i kum khat chungah thlaruk lawng kan hmuh. 150 an rak kan kuatmi kha thlaruk bak si. Sakhan ting ah kan ra i Hakha kan von phan cu kanmah lei i phaisa kan kuatu pa kha caw India lei zuar ding ah cawknak ah a rak hmang i upa pa ka mawl chiah ve si lo mu kan ra har ning kha ka chim cu a kan pek hrimhrim a hau a timi zong an um a a hau lo cu kan di cang Bawipa thawng in kan ti le cu ti te cu kan dai cu lio ah khan phaisa 25 ca hna 75 ca hna a rak thi lio si biakinn ka sak lio bak ah 25 ca ka neimi kha ka kal lai i thir te ka cawk lai biakinn caah ka timi kha a thi hoi ka ngeichia kho ni hi 25 ca si cu namah US si selaw tu zeizat dah si hnga ka thei lo namah nih thei ko a thi a ti si phaisa pakhat ma ka nei ti lo Mindat ka kai cang. Mindat khua bak ah 25 hi thaizing cu thir te kaa cawk lai, ngapi te hi za te kaa cawk lai ka ti mi pi kha simanking vialte ai zeitin ka um la ka lungre theih khawh ning mi hal ding ah la sir. Ah poi lo ka ti le keimah tein kan ha ka ngam le thla ka cam i Minda Hniching Baptist Khrihfabu ah ka ra i pum cu thong gospel pawl kha an ra le thong cuka cun Reverend Sui Kong atu Reverend Dr. Sui Kong si kan khuapa kha ka tupa si i senior bak si ama cu a ra i pum ve le ama pawl kha thong gospel team an si i ka pum kan di bakin a rai ka pu hi kai ma tawon na rak chia ka ti i o ka ti le som nga pi kha rak ka pek ko ai si se o si ba si ve cho ka ri lom tuk ning hi a thir ka du zat ka chok i biakinn ca tlam tling tein kum khat ka um lio ah biakinn ka sa Tu hna siseh law DCBC hna dollar thongkhat ka kuat tu sin nan i nuam lai ning hi khuaruahhar si la. Nan i foi a cu bak in nan i cuh lai ka thei ko. Cu le wa kha bantuk kha um kho lo. Laitlang hmanh ah telephone ti cu um lo. Kum khat chungah communication timi connect kan nei kho lo. Khati te khua kan rak sa. Cu lio ah Kangkaw lei khin kan keng kan kal le Mindat kan luh i Thiling khua timi kha Kawl khua kha ka palh tong. Cucu Thiling khuapi cu nau bantuk in ka rak pawi. Hika khua le a ummi Kawl pawl hi milim siasal a biami hna hi Bawipa zeitik in dah thawngṭha ka chim khawh hna lai timi kha nau bantuk in ka rak pawi. Zeitin thlalam um hnga ka rak ti peng. A kum hnihnak ka kal i area an ka chiah i ngai siam kha kanmah team a si. Thantlang ah atu Thantlang tampi nan um lai ca mu Thantlang ah a lu phum si. Kanmah Hakha myo ne kan kal chung si. A ruak thla hnu ah mi APM kan program kha kan cancel i a thlan te kha kan va zoh kan team a si caah. Ngai siam nu sinah October thla kan phan 88 ah khan a kum hnihnak. Cu lio ah ngai siam nu le a pa nih CCOC cu kan fale an si caah kan fanu zong aa tel caah kanmah inn ah an um lai ti si nili kan cam vok an kan thah. Ngai siam nu cu mider thom taktak tia ṭawl lo te khi si. Rawl a chuan pah zong a mitthli tla. Rawl a kan pek pah zong a mitthli tla. Nikhat cu kei Tidim hall hi thlakhat ka um te te ka khan kho. Thawngṭha na ka chim na. Bawipa nih a rak ka pek rua kha kha. Nikhat cu zing zingka ten ka tho i an veranda ah Bible te ka rel lio ah patong aw a ka ti. Oi lo. Ka mitthli tla lemang mi hin na nu hi nan ngeichia hrimhrim hlah ka lawm tuk e a ka ti. Zeicah ti ahcun keimah a derthawm tukmi, hoi a lawh lomi, nu paw chung i a chuakmi nih Bawipa ram caah Jesuh Khrih rian ah a thi vemi nu ka si hi kaa lawm tuk e. A rak ka lawm ter khawh ning hi khuaruahhar ka si. Azi khing a si i Tuanzam myone in kan rak kir. Tuanzam myone kan kal ah India Manipur ram ah khin chikkhat te khuan hi khua thum kan va luh ve. Thawngṭha rak kan chim u law an ti i kan va luh i he thawngṭha kan chim hna. CCOC hla hna kan sak piak. Etin song timi zong kha he kan piak. Zan khat pum ah hin hla hla hlei hnih hna kan sak. Suimilam pathum pali hna caan kan nei. Khati khan kan ra um i khua kan va tlung cu CBA timi kei cu tanghra zong a kai bal lomi ka si. Ca ka thiam lo. Nain Mirang holh ka thiam hi aw. Mirang holh cu thawngṭha zong ka chim hna. Canada cu Mirang he aa cawh taktakmi kan si. Cu ka van chim te lai, nan theih te lai. I CBA timi Chin Baptist Association Manipur State in ca an rak ka kuat le Bible sianginn kaiter kan in duh ee an ka ti ko. Wah, kan khuaruahhar tuk. Atu hi Pu Lian Za Mang i a upa hi ka tupa si le na kal ahcun kan zulh ve lai. Emission ka hmuh khawh lo zong ah ka ra kir ko lai a ka ti i ruah lo pi bakin a rak ka zul. Kan pu tu cun inn in kaa thawh tikah Kawlram phaisa 60 le fang nga CCOC kum hnih nak ka kai ka rak ka pa thi ka thei lo. Khua ka phanh hnu lawng na pa thi ti kha ka thei. Ka pa lungdawm te cu kan tuah i ka unu nih ka ṭa Bible sing a kai ding na si le a ka ti le thlacam na tar kan nei la a ka ti le kan chungkhat pawl kha kan au hna le Bible siang ka kai lai ka ti i kan tupa nih mission field ah a thi ve. Pu Za Thang an ti nih ka pu na kal kho lo. Ca zong na thiam lo, holh zong na thiam lo, Mirang holh chinchin cu na caah a pit. Kal hlah, cun le chungkhar kan re an re thei tuk. Na pa thi, na nau le vialte kei fa upa ka si. Nangmah nih na umpi hau na ti. Ka kal lai ka ti. Kaa thawh ko lai ka ti. A si khawh lo le ka ra kiar te lai ka ti. 60 fang ah an ka rawn. Bible siang kainak ding ah. 60 fang ah cu Tidim khua kan phak ah khi a dih cang le kan ka angki le bawngbi ka zuar. Cucu Bible siang ah kaimi hna sinah ka zuar. Cu ti te cun Tuanzam myo ne Manipur cu kan va phak i Kampopi Bible College timi Sarampu affiliated pi ah khan sianginn kainak cu an kan tuah piak ko ai. Amah nih zeitin zeitin hman rak ka tuah piak ka thei lo. Na kai lai ti si ko. Fee kha thla khat ah zan hi 50 pek ding si i ni khat cu a ka bawmtu pawl phaisa kha a phan ri lo i thla khat ah 500 kan in bawm lan ti le a za bak ka pocket money zong a za dih. Zan hi 50 school fee he mess timi ti le rawl man he a za dih mi kha phaisa kha a ra phan lo i ei man kha ka pek lo. Ca an tar i notice book ah tuzing phaisa pek lo mi pawl rawl ai ti lo ding pawl an tial le ka min aa tel ai. Ka tupa cu keimah ka sponsor kha cover tuah i kan chiahmi si. Amah cu a ka pu kan ei ko lai. An kan kan paka an chu an kan chu hrimhrim lai lo ti le a va thu a va ei. Kei cu ni thum ka ei lo. Ni thum ka ei lo i khakha ka sponsor kha an thei ai. An lungfak tuk i Khrihfabu kin an ka au ciamal me sponsor church pariat nih an ka bawmh. 2500 thla khat ah zan 50 pek ding pi kha 2500 ah chuah ai. Kum khat ka di i cuka cu Sarampu ti cu cathiam lawng ah rawl ei zong ah thlacam um hlah sianginn ah class kan um zeitik hmanh thla kan cam bal lo thlacam um lo caan a thiam lo ah cu ti kha si ko are keimah nih le thlarau lei ah ka tui tuk ka lawm tuk amah nih lan tui dan kha cathiam kha si ko kei hi rammui ah cam ka chim hna hnga asilole zeidah ka tuah hnga timi kha ka tuak lengmang kum kha ka din sponsor pawl khua ka tlawng hna i rak ka bawm ti hlah u law nanmah nan duhnak ah ka kai kho lo Bangalore ah ka kal lai i keimah tein a ṭhatnak ah thlarau lei thazang lak ka duh ka ti hna i elo an ti an ka phiah di Khrihfabu pakhat Super Minor Baptist Church ti cu khoika na um zong ah 500 kan in bawmh ko lai ti si na kai ti lo zong ah Pathian rian ah rian na ṭuan ko kan in bawmh lai ti ka si ko kan tupa kan tufa kan pu tu cu kan kal Bangalore ah Laimi pakhat pahnih hna khi an um cu lio cu Dr. Thla On hna khi um kan phan i nain Bawipa nih a kan zaangfah i cuka ahcun Korea World Mission nih khin ruah lo piin ca an rak ka kuat le keimah ka ca chungah principal ca kha a chungah kha an rak khumh ai principal sinah kuat loin keimah kha an ka kuat i ka ca chungah principal ca kha a um Ka va pek i cia na ka ca cu nangmah nih zeitin thlan na hmuh khawh ka ti i ka ca chungah pen chia cu ka ti. A von zo cu dollar India thong hi zanga thlakhat kan bawm lai i nangmah sinah kan in kuat lai na thoh piak lai ti si ko. Thlak tin ten khosa di tiang kan bawm lai an ti ko. Aho nih dah keimah bantuk hi Korea van hna cu a va chim hnga ka thei lo. Khuaruahhar ka si. Cu ti te cun Bawipa nih a ka zaangfah i 90 le kum thum kan van dih in kan Miram tlang cu khua fate kan si. Minung zong tlawmte. 94 ah ZBC nih blessing a pekmi Baptist Association kan si. Khua ka phan i ka lawm tuk i kan ram ah rian a ṭuan la an ka ti lio ah khua minister lu ding ah ra cang lo an ka ti le ka ra kho lo ka ti hna. Midang cu rian ka ṭuan duh tiah va sok si. Kei cu amah nih an ka sawm. Ziah tu tiang na rak sok bal lo an ka ti le ka sok kho lo. Nanmah nih nan ka chiahnak hmun ah um ka duh lo caah ka ti hna. Zeitin ti hi ka nau bantuk ka pawimi Thiling khua ah mission rian ṭuan ding ah timhcia ka si cang ee tiah ka rak ti hna. Simon ti le asile ra thla kan in campiak lai in dakaw na kal lai cu an ka ti ole ka ti le thla an ka campiak i Thiling mission cu Thiling Zaw Christian Mission tiah min kan pek i cuka te cu 93 in thawk in 98 tiang kha Bawipa nih a kan zaangfah. Thiling khua ah rawl uk thla kan cam i nanmah khua bantuk si AC kan nei lo. A ling taktak i rawl zong ei hlah ti zong din hlah ni sarih rawl ka ulpi ciammam hna i ka tupa cu a ka zulh ve cu. Cun Reverend Pen Thang zong kha ke Thlantlang pen an rat thla i an rak kan pe ve i ni sarih rawl ka ulpi le ni li ni nga nak khi cu kan kan tho i kan tlu thluahmah. Kan rak thi lo kha khuaruahhar si. Kan vun dih in ka ka tu le pahnih cu Reverend Pen Thang le Reverend Sui Hmung Lian cu voksa khan du ngai cu kei ka du lo. Ni sarih ti lo rawl lo kan ei kan dih cang kan hotel ah kan kal i a sipian an check an thuat thluahmah. Kan rak thi lo kha Bawipa a ṭhat tuk ning mu. Cu ti te cu khua kan rak sa i cu lio ah tete khan ka duhmi cu U Ting U timi a rak um. Palik bawi si. Zeitin thla thawngṭha ka chim lai ti khan ni fatin tein kaa thawh i zalte ka bei le cun le trek timi Bible cacang te kha ca tampi kaa san i ka hmumi paoh kha hi ca na rel huam lai maw ka pek hna khuapi ah ka pek khawhmi an tlawm tuk pek khawh lomi an tam Kawlram ahcun laphati dawr hna ah khin ṭhu sawsawh i free bak in tisa din kho si cu ka van ṭhu i palik pa kha ka hmai bak ah a rak ṭhu ve palik bawi kha U Ting U kha ha ba lo lo re a ka ti ba lo lo le a ka ti cang ka hallelujah ka ti cang. Ka rianṭuanmi Jesuh kong kha zeitin thla ka thawk lai ka rak thei kho lo cu. Ba lo lo ra le ba lu mio le Chin lu mio van le vawlei ser i mi vialte a dawt tuk ruangah a khamhtu Jesuh nih rian a ka fialmi rian a ṭuanmi ka si a ka ti. Oh, a si maw ca ka chuah i ka pek. Sakhan mu cu a fir tuk le ah ciu tin ciu tin a ka ti khanu kha cu an hmurka te cu sia sia a ka ti ve i kei cu buci buci ka ti cu an i lawm tuk i khan ti khan kan dai ko. Zan hni hrawng a um ah hin u ti u a tape pawl pan hi an ra i kan sakhan mu nih Khriyan saya a ka ti. Khapa kha rak ka au piak u law a kan ti an ti. Thawngṭha voi khat ka chim lo cu mu. Thisen chung thlek in a zaw ciammam mi. Buci si zong khan hi le puan kha tlawmte lawng nei cu. Au kham bawng mi pahnih hna khi tampi si ko la a rak nei mi kha. Chungtlik si thazaang um ti lo. A tape pawl nih kan zo bak lo. Cai ka va kal cu a thawm an chuak kho ti lo. Lek lak ah lak i an hi la puan kan hi la puan ka thlen. A ek he a voi he ka suk piak dih. Special mi puin ka tai via. Bawipa nih a ka fial mi rian si tikah a thaw tuk. A thaw khawh na hi khuaruahhar si. Ka neimi phaisan hi khat tein ban hlan hna ka va cawk. Ka zohkhenh i ni thum ni li ka va zoh. Chun ni tlak ka umpi. A von dam i keimah sin lawng um a duh. Jesuh nih an khamh timi pakhat ka chim lo. Ka chim lo. Nangmah sin lawng um ka duh ee ka ti. Zei ruang ah dah hi tluk hin na ka dawt ee a ka ti. Ka mi ka tape pawl ka Myanmar lu miu hmanh nih ka miphun hmanh nih an ka zoh duh lomi Chin a si ko mi Laimi nih zei ruang ah hi tluk na ka dawt ee. Keimah ka si lo ee. Dawtu Pathian a si. Dawtu Pathian nih an dawt tuk caah kei cu thilri bantuk in a ka hmanmi ka si ee ka ti. Cu hnu cu thawngṭha chim aa nuam khawh ning hi hallelujah Bawipa ka chimmi paoh kha khuaisen a tam khawh ning cathiam cu vun sin hak amah ka Bible thiamnak zong kha a za ti lo. Ti ni khat cu tipil ka in cang lai ti si ko. Bu mu pa tipil pe ding cu vun zo tu thili miu miu pakhat vanlawng krong zong um cu mu khalan ah. Ni khat cu Khrihfa pali panga te khan kan i zul le ka nupi fa zong ka zul le puan rang pi kha ka ai ve cu. A hmai bak ah ka Bible kha ka ken le maw chong an timi ah zingka ka kal. Bu mu pa kan hnuai ah ka zul. Zeidah an ti hnga ti le chaukhing farmer an si cu mu an tam tuk i an rian ṭuanmi zong kha an i din dih i an cawl cawi le thuan na in lei thuan si cu mu ka vialte kha an din dih a lam hlapi kha an rak kan zoh i tai tiang hi ti ka tan le bum hu u ting u Jesuh Khrih cu u ting u Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka khamhtu tiah na zum maw kan ti i ka zum na ka ti lai maw ka ti la aw kaa lawm tuk a ka ti hoke hoke sia u ting u ကယ်တင်ရှင်ယေရှုခရစ်တော်ဖခင်သည်မိမိကယ်တင်ရှင်အဖြစ်လက်ခံပါသလားကျွန်တော်တေဦးတယ်ချမန်ကိမန်ကလောက်ပြအောက်ခေါ်ချနာဂျူးတဲ့စစ်တရားချွန်းက tipil ka pek hnu ah inn kan phan i thlacamnak kan di pumnak kan tuah i zia khatlu khan au ka ti saya Jesuh nih a ka dawtnak Jesuh ka zum hi lam hla pi a ummi pawl nih an ka theih sual lai lo caah ka aumi a si ka ti ko cu ruat tu kan nih cu kan pian thar ti hmanh kan chim ngam lo hi ruat tu na pian thar maw tiah dai ko dai ko hi can cang Khrihfa ka si le pian thar lo cu kan i ti cu ruat tu Bawipa nih kan ma hna hi thilri ah kan hman i thlarau tampi hna Khrih dawtnak an vun theih tikah khalong ah khan Bawipa rian ṭuan hi a thawtnak ka thei. Ka nunnak ah Bawipa dawtnak theihmi ka zun hlan lo cu a rian hi ka ṭuan maw ṭuan lo hme ka ti. Kaa fiang lo. Thlaici kan cin i a thei tlai lo ahcun cin lo he a lo ko lo maw? Aa lo bak cu. A thei te pum khat a vun tlai ah khin dakaw. Phaikum cu hin an kau deuh ka tuah te la. A kan lem cu. Tuan duhnak a kan neiter cu. Cu lio ah Thiling ah cun pumpek in rian kan ṭuan i 90 kum riat a vun phan cu Thiang Thlarau nih bia a ka ruah. Aw zong a si fawn lo. Mang zong a si fawn lo. Ka nunnak ah hin Bawipa nih bia a ka ruah. Cucu Bible ah rema an timi kha a si rua tiah ka ruah. Kan nu cu Esther nu ka ti le inhai ka ti le inhai cu ti cu ka nunnak ah um ko cu ti. Dai ko van bik maw chum oi maw an i aa rel an in ti la le a ka ti cu. Ramdang ah kal a si rua ka ti mi kha Laimi thinlung ah cu amma pawl lawng kha ramdang kal ah kan ran rua cu mu. Dai ko chim ti hlah ningzak si an kan thei sual la ka ti. A si lo e ka ti. Vei thum tiang a lang i khua i tho u si. Vision a nei lomi kan nupi si zong ah bia kan ruah cu a nga ti lo cu. Kan vision khat ko an kan do ko cu. Bawipa nih bia an ruahmi kha a ruah ve lomi pa le nu na ruah lengmang zong a santlai lo si ko lai. A ruah a ruah ve mi si ahcun mei bantuk al ko lai cu. Ruat tu. Ka nupi hmanh ka ruah ti lo. I tho si ka ti le zabi si khi ka ka ce nan ka zai. Cu lio cu atu ah Dr. Chum ai tuan lio si. Zabi si ne CCO si pathum kha pan da simin rianṭuan kan duh ve thil an ti si si pathum an rak ka pek i Dr. Chumoi khi a zung bak ah ka kal i ka hro mi si ka va hro lakhan rak kuat ti lo i ka va hro cu hi bantuk cun ka tha nan ka tha lai lo maw zia ka va ti hna nan bawm ah cu tha tein bawm u ka ti mi sem fira keimah hmanh ka ti ka va ti i 90 kum ria van phak cu chuak ding si ZBC tu kha hi mission field hi namma kut ah kan pek hna e kei cu Bawipa nih hmun kal a ka fial e ka ti i Japan ah na kal lai Japan kal ding pi kha lampi a van on ko i kan khua pawl nih phaisa nei deuh pawl nih Esther pa Japan ka kal lai timi cu lilong te si caah phaisa aho hmanh nan cawi lai lo an ti cu hi ka tupa hi Bawi lian pa hi Singapore a phan phaisa rak ka kuat dawr la ka ti Bangalore ah ka phaisa a za ti lo i a rak ka kuat Singapore a phan amah kha ngakchia tein ka phaisa za ti lo ka chim pa kha Bible sianginn a um i khoika ra um zong ka thei ti lo ka chin pastor pa AG pa kha phaisa ka va cawi ka chin cu an rum lai ka ti cu saza na ka thei lo mi phaisa na ka cawi ko mi cu ka lawm tuk e a ka ti India thong thum bak a ka cawi ve Japan cu 98 August thla ni khan na phan lan ti ka ra phan i a rak ka dongtu pawl nih minak pakhat le Japan pahnih nih an rak ka dong i welcome to Japan Pastor Joseph timi kha an ra tar i Joseph Raltong ti kha ka lawm tuk i rengkum hna a phan bal lomi kan phan tikah kan cawng kan ti ko lai cu ti ka cawng taktak cu aw zeitin thla ka lut lai zeitin thla ka um lai ka thei bak lo ka suitcase cu a ke um lomi ka si le ka cawi le ka cawi kho lo he a puk ban ka ka lian bang in ka pu cu ruat tu cucu kan khua cu ka suitcase te India ka cawk mi si tikah kan khua cu ahohmanh nei lo tikah ei hi zei me sian timi si cu Japan International Airport hna suitcase vun liang i vun i khin cu ruat tu Cu lio ah Welcome to Japan ti Joseph Ralto an ra tak lawm tuk i cu lio cun ka van i nai hna hi kei hi ka si e ka ti nangmah na si lo an ka ti ko immigration bang nih an ka pass ko mi kha ka dong tu nang ka du ti lo ah ka mui kha a rak chia tu rua cu ah kha lio ah a rami cu Profet Isaiah nih tlangpar i ramcar lakah a khomi thingkung bantuk a rak si. Duh ding le uar ding pakhat hmanh iang pakhat hmanh a nei lo timi kha ka lung ah phut a von cuang. A mui zoh ahcun duh ding a nung duh a nung lo cu aw. A chung an thei lo tikah khan na passport kan pia lo a rak ka dong tu nih ka passport an ka si seri cu ruat to. Cu ti cun Japan ah ka um i Bawipa nih a ka zaangfah i kum khat ka um ah hin Dr. Akemi Suto timi nu a si. Tarisan Sawan a si. Amah cu ram si ramsa ramsa sizung pi kha an nei. An nuva bakin doctor an si. An fanu te kha ka zohkhenh tawn i Fumi an timi ka zohkhenh i kum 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 nga hrawng si. A nu nih a rak lak ah hin a ka a ka tlaihchih i ṭhen a ka duh tawn lo. Kum nga te cu. A nu kha khuaruah duh i hi minak pa a mui ni la chia ka fanu hi zei ruang ah dah duh tuk hnga ti. Ni kha cu Joseph a ka ti i Japan holh hna ka van holh dengmang. Joseph a ti zei rian dah na ṭuan a ka ti. Jesuh nih a ka fialmi rian ka ṭuan e ka ti. Cu hnu cu coffee sang ah kan ṭhu i Pathian nih an dawt tuk hi Jesuh Khrih hrimhrim nih an khamhmi na si ka ti i thawngṭha ka chim lo pi kha a pianthar ko ai. Doctor pi cu kum khatnak ka vun um ah khua lei ka va tlung i Nikhat cu khua na tlung lai caah ra ra law ton kan duh a ka ti le ah le kai pawa a kau nawn pi khin a rak ṭem i chocolate pungsan te khi si ki hiti te hin a saumi kha si le a ra put i Joseph kaa lawm tuk na ka chimhmi hi kaa nunpi cang lai. A ka ti i cu Japan nu doctor nu cu laksawng kan pek ee. Hihi na fale na nupi zong na va phawt hna lai a ka ti. Ramdang mi nih laksawng an kan pekmi cu ei ding si zong ah hmaika te von phoi i ei piak i a thaw lo hmanh ah a thaw tuk ee ka duh ci te si ti kha a phung si cu. Hi le puan si zong ei ka duhmi zong te si ee. Zeitin hmanh na thei e vun ti kha an i lawmhnak si cu. Ka phoi kho maw ti phoi la phoi la. Zan ah na din tikah na na phoi te la ka ti. Eh tiah ka, ka zal chungah ka san i a chah nuam pi khi si caw. Chocolate chocolate bantuk khi si. Zan cu inn ka phan i ka vun kau cu thonghra ca lawng tein zakhat Thonghra ca lawng te zakhat nan khuaruahhar ma zo tu. Laksawng si zaw. Chocolate va phor u ti bantuk khi ka ruah ko mi kha. A hi cu a tu si ko lai ngakchia len tel cen nak ah an hman mi bak si lai ka ti. Pakhat ka lak i ka hoi le kha Japan pawl ka bia hna i hi zeidah si ti phaisa me te an ka ti. Oh a si maw ka ti. A lai ta kha ka va dawh ṭhan i tlap zakhat si tikah a tam tuk cu a lai ta ka van dawh ṭhan i hi zeidah si rat la pi le maw hla phaisa kan in ti cu a kan ta a ka zum kho bak lo thonghra pakhat ma ka hmu bal lo cu cu ti cun Bawipa nih khua ka va tlung i kan khua biakinn hna kan sak. Bible siang ka kai lio ah ka tupa Za Thang nih kal hlah ca zong na thiam lo a rak ka timi pa nih a rak ka ti hoi. A vei hnihnak si cang. Amah cu a pian thar rih lo cu lio ah cun biakinn ṭai in kha kan khua kha ka sa ciammam i kanmah cu di in te si. Rua rua kha kan kan chom ko cu a vampang ah hitin zo zong ahodah khika khi a chawt ti kan theih khawh hna cu ka inn cu Japan pian inn si cu a ra le khua caah biakinn caah thil rian ra cawk e Pastor Esther pa nih an ti an i lawm tuk lio ka tupa cu ra i ka pu a ka ti mi hruk na si a ka ti zeicah ka ti na inn hi zoh na inn cam phiu hmanh ngai dih thlen loin ngai dih hmanh thlen loin biakinn na sak cu an i lawm tuk lai ti maw mi hruk pa an in ti ko lai ti a poi lo keimah phaisa si lo ka ti Pathian ta si caah a duh paoh si ko seh ka ti. A herh ahcun lung inn zong ka pek khawh, thir inn zong ka pek khawh, Bawipa nih tuah kho lomi um lo ka ti. A chim ne nei ti lo. Cu ti cun Japan ah ka kir ṭhan. Cu lio cu khuadang pawl nih hin Pastor Esther pa ra tlung an ti le eh palik nih an tlai le an rak an rak khelh mi si ko lai an ti amma tein mu. Thong an thla an thlak le a ra kir lai asilole India hrawnghrang ah aa hel sawsawh le a ra tlung mi si lai an ti. A phunphun ke khua an khan. Ngaphai te an chat semmi nih ar arpi he chon ding ah a ra ka tlong i khuahlun lei kha a ra phan hmasa i khuathar lei kam ah kan um i zeidah na ti la eh pastor pa ra le a kut tlai ding ka ra ka hla ka hla ma man zangfah tein an tlai le an rak khelh mi si ah kan khua man nih zum ti lo mi cu ruat tu nam man ning ka zum ding cu le khi si ko Ah, pastor si kei nih Khrihfa upa ka si i ka kir lai lo. Ka va kal ko la an tlai zong ah ka kal ko la ti le a ka hal ngam ti lo i zan kan i lai te pastor pa Esther pa ka ti i oi lo zeitin hei hi Japan cu na phan taktak maw a ka ti an in tlai an in khiar mi na si maw a ka ti ka si lo e Bawipa thawng in ka kal i atu he ka rat tlung ta e Na kal ṭhan lai maw ka thei lo ai ka chim duh hna lo. A kum voi ah ka rat tlung ṭhan i cu hnu cu eh amah cu Japan hi lo kal in a kal an ka ti. An thinlung ah an i thleng. Cu lio chan ah Japan kan um lio ah aa nuam tuk lai tiah nan ruah. Mi an tlai lio ah ka bawmhnak hna ka bawmhnak hna ah hin Laipa si ka chim lai lo. Palik nih Hiti bang thir cincin an ka khihmi ka si. Mi ka bawmhnak hna an ka khih bal cu. Zei ruang am he mi sual bawmtu na si. Thongtla mi vialte kha keimah nih ka bawmh peng hna caah nang hi overstay poah bawmtu na si an ka ti le an ka khih bal. Hakha pa si ka chim lai lo. Ka Khrihfabu zong si lo. An khih balmi ka si hi aw. Cuticun nikhat cu cuticu ka tem in nain nikhat cu Reverend Dr. Ngun Kham kha CARD kan ti development ah director tuan lio ah ZBC ca zong ah Reverend Pa Hram Hung kha ka au cang. Japan Khrihfa le ZBC rian ṭuan ti i Kawlram mission ṭuan dingah setup ka tuah dih cangmi kha Reverend Pa Hram Hmung mission director ṭuan lio ah a rak ra i ka kan set up dih nain nanmah cu convention pakhat nan si i Kawlrampi Baptist pi kha caw kho si lo caah amah recommendation kha rak kan kuat law phaisa lei kanmah cun nanmah minung nan tuah lai rian kan ṭuan lai timi a rak si i Dr. Pau Khang en amah Kawlram Baptist ah a ṭuan lio si a duh lo nan ṭuan kho lo ti si Reverend Pa Hram a ngei chia tuk i a thin zong hum pah. Oh zeitin thak kan ram ca rian ka ṭuan lai ka ti ṭhan i Reverend Ngun Kham ka au i CRD timi kha kanmah tlanglei i Saipiu tin chan mu agriculture livestock pawl mu tin cang kainak zong kha lam bawipa nih a kan serpiak i Reverend Ngun Kham a kir lei ah ka van thlah lio ah palik Tokyo palik Central nih an rak au i oh an tlaimi um hoi ko lai hi ka rak ti. Palik phone a ra cang khan palik phone ti kha aa tial cu mu. Hello ka ti i Pastor Joseph ne si maw ka si. Thaizing nihin suimilam 11 ah office center na ra kho lai maw? Ka ra kho zei dah si ka ti le Kan in herh e ti. Oh, thong maw an ka thlak hnga? An tlaimi maw um hnga ti kha mi pakhat an tlai paoh hin hna cheu cu an ka tlai ve lengmang cu. Ka thinphang tuk, ka ṭih tuk fawn. Nain um lo ah ṭha tawn lo. Kan kan he chi lemang. Inn ka phan i tika khol le Japan ah cu hi ti bak hi si ko. Khuachung kan kal zong ah. Palik vialte kha an rak ṭhut i Central Office ah. Ka van phan cangka in an dir dih i palik bawi pakhat nih a rak ka dong le ṭhutnak an ka pek i officer pawl kha an ṭhu le ca pakhat an ra put i hika hin min kan thu pia law an ka ti. Ka zo i Japan ca ka rel thiam lo. Ka thu kho lo e ka ti. Ziam he an ka ti. Thau timi si selaw ka thu lai maw ka ti hna. Ho cu ka thiam lo nain ka duh pawn ka chim kho cu. Thau ti si selaw ka thu lai maw? Tlai u ti si ka thu lai maw ka ti le an ni a si lai lo cu good news a si lai an ka ti. Ka rel piak ka ngai hmasa lai ka ti le an ka rel piak hnu ah kanmah nih Japan cozah nih a ṭuan khawh lomi a kan ṭuan piaktu upatnak kan in pek. Palik zong nih kan tei kho lomi a si an ti. Ahohmanh ka chim bal hna lo. Ka min ka thu di. Phaisa kha a tawmpi in na rian ṭuannak ah kan in bawm an ka ti hoi. Cozah nih bawm ti cu aw Bawipa nih a herh ahcun lang ak zong kha a fial ko cu mu. Japan ram cozah pi zong he an celh lo. An celh lo. Kan chim hna lai lo. A tam tuk. Atu ah Kalaymyo ah ta inn ka sak hi nan thei ma? Um ko lai ka phaisa zong si lo. Bawipa nih a ka pekmi kha ta inn ka sak. Cu lio ah kum thong hnih lio a ngan taktak pe 30 pe 50 in kan sak don hi in Buddha pong ah khin khi kuati zie pong ah khin atu cu ram a buai le khati khum ko ka thei ve lo. I Bawipa nih hin zeitin thla lam a ka hruai ka aa fiang lo. Amma hna Japan ah num lio hi kei cu he ka fale hi US maw Canada maw Australia maw ram ram khat ah Japan ca lawng cu a si kho lo ee tiah thlacamnak kha ka rak nei pi hna. Mihrut an ka ti hoi. Ka tu ka fa ka miphun zong nih an ka zum bal lo. A si kho lo mi an ka ti. Nain Canada ah legal tein mission visa in kan reh ṭhiam. Kum thong hnih kum hra. Japan ah kum thong hnih le kum thong hnih ah Lai Christian Fellowship Bawipa nih minung tlawmte kan si nain a kan dirpiak. Mizo Christian Fellowship Bawipa nih a kan dirpiak. Keimah dirmi si lo, Bawipa nih tuahmi si. Cu hnu ah keimah nih main commission cu miphun vialte a si caah Myanmar Christian Mission Center tiah ka ti i Tokyo ah kum thong hnih le kum khat November ni li ni ah minung 12 keimah he kan tlin cangka in church tiah min kan dir ve. Keimah tel in palhei hnih lawng kan si. Cu lio ah pakhat pa nih na ral ṭha ko e. Are pum mi an tlai dih la le nangmah lawng na um ko lai he ka ti. Oh keimah ka um keimah lawng ka um zong ah Bawipa thangṭhat cu a ṭha ko cu te ka ti. Nai ni hin tiang a dir ko. Kan thlakhat kan thawhlawm hi thlakhat minung palhei nih kan si lo ah thlakhat i income a rami hi a member in kan tuak ahcun aa tuak thiam lo. Ahodah hi phaisa a rak pe ti kan thei lo. Phaisa zong kei cu lakha zong um lo cu. Cu ti bak cu ka um. Cheuhra cheukhat lummi kha pastor pa i lak dih seh ti hna an ka ti cu. Bawipa nih amah hmang i rian a ṭuanmi cu amah nih lak dih seh an ti ko. Lak dih siseh law a tam tuk. A tam tuk khi si. Nain ka lak lo. Bawipa ram ca si caah. Kei kha dollar thong kha zong ka pe ko a tang rimi kha chia u a di le ka lak ṭhan te lai ka ti hna. A hram tho lio ah cu mu zia cu ti cun na ti an ka ti zong ah ka duh lo. Bawipa ta si ka ei chom den ka lak te lai ka ti hna. Kanmah cu kan rai praise and worship kan tuah. Thawngṭha kan chim, praise and worship kan tuah. Kan tuah lio bak ah thawhlawm hna kan kholh ko. Cun a din thawngthan caan a um zeihmah um lo. Worship lio kha how to worship God. Bawipa kan biaknak caan hi zei caan khi dah? Biakinn ah kan kal lai kan ti zei caan kha dah? Bawipa he connection na tuah. Tuah tung loin na kir ahcun santlai lo cu teh. Zeidah a ra te lai ti thei cia di cu inn zong ah kan thei ko cu teh. Hramthok thlacam dih hnu ah zeidah a ra te lai kan kan i chinchiah dih. Tuah mi kel kha kan tuah. Bawipa hmai kanmah hmanh kan ei pengmi rawl kan ei duh ti lo hin nan thei maw? A ṭhing cu a hlon hmanh kan hlon phai. Tuah pengmi tuah cu ruat u. Bawipa he i pehtlaihnak cu no formal an kal kho lo. Formal in a kal kho lo. Tuah tawn kel kha si kho lo. Meheh kan thah caan um lai. Ar kan thah caan zong um ko lai. Vok zong kan thah caan um ko lai. Sia zong raithawinak kan pe caan um ko lai. Meheh peng a si kho lo. Bawipa he kan i pehtlaihnak Chin miphun hna Bawipa nih kan cungah bia kan ruah duh tuk nain a kan ruah lomi hi zei ruang ah dah si nan thei maw? Kanmah i kan lungtlinnak na kong Bawipa kan biak cu. Bawipa lungtling maw tiah kan ruah bal maw? Ruat. Kan nunnak ah worship nun hi kan ei tuk. Worship nun worship praise and worship i um hlah selaw thawngtha tham cu aho paoh nih internet zong ah kawlpi tuah i print out tuah i chim khawh si ko cu te. Si ko lo maw? Bible sianginn kaimi nakin a ti kho deuhmi cu a ṭha deuh zan tuah kho ko si. Nain Bawipa he connection na nei maw? Cu connection na neihnak thawngin renewal timi tharchuahnak na nei maw? Bawipa aw na thei ṭhan maw? Na thei ṭhan lo ahcun nihin ah tete a nung kho lo hi. A nung thiam lo. Siaherhnak um kho lo. Siaherhnak um kho lo. Japan kan phak lio ah kan nupi le fa hi 23 ah ka va lak hna i kan phak ti bak ah ka chimmi cu in hai ka ti. Esther nu ka nupi kha in hai ka ti cu mu. In hai mission rian tuan hi cabuai cungah ṭhut si lo. Office chungah ṭhut pen zong si lo. A herh ahcun mithi ruak zong kha ka rak phorh te ko lai ka ti. Kan duhmi rian a si lo, Bawipa fialmi si caah. Zuri pa zong kha ka rak i puak lai i inn ka luhpi caan um lai ka ti. Homeless zong kha kan inn ah ka ratpi caan zong um ka lai. Bawipa nih a herh ahcun a ti ahcun ka rak ti. Ani ko. Nain Japan kan um i 2004 ni Canada kan kal tiang hi homeless kan inn ah an ṭhing lo. A kum kum bak in ka chiah. Japan putar pahnih ka chiah. Laimi zong homeless kal va lak hna i inn ah ka chiah. Laimi zong homeless kan nei cu. Kawlpa zong ka chiah. Nikhat cu kha pawl kha cu a fawi tuk. Tidim pa kan member a thi i bago kan ti. A rianṭuannak ah a tlu i a thi. An rak ka au cawlnak ka tli i ka tam man lo. Overstage. Thaizing ki a ruak kan thlah dih in a thaizing ah mei in khang si caah a ru vialte kha Kawlram kuat ding si. A ruak mei kan va khang i huham nei taktak khin a ru kha an kan tuahpiak cu mu. Cucu ka inn ah ka rak i tinpi. Coffee table timi cabuai te ah kan chiah i Putar Japan pa kan sin kan i chiahmi pa le kan nupa te zang khua dei kan ṭhu. Ahohmanh ṭhupi an um lo. A ruak cu a thaizing ah airport ah ka va thlah i kan fale sianginn kaimi nih legal ten sianginn rak kaimi pawl va chiah ne u kan ti hna. Bawipa rian ṭuan hi a rak har tukmi a lo nain aa nuam tuk ee. Aa nuam tuk. Keimah bantuk hman cu tluk in Bawipa nih a ka dawt ahcun dawt lomi pakhat hmanh kan um lo. Cucaah tuchun ah hin Salm 34 ahcun ra tuah u law Bawipa dawtnak hi i ruahṭi tuah u sih. Zeitluk in dah a ṭha i zeitluk in dah aa nuam ti hi i ruahṭi tuah u sih ti ka duh. Cu na ruah thiam lo ahcun nihin ah na nun hi a re thei lai. Bawipa na bia hi rili Christianism timi na tla lai. Butannak zong na dir kho men. Butan te hna Bawipa nih Bawipa a lawmter lo cu. Paul zong kha Bawipa dawtnak vun thei cang ka in dakaw te te a khan i maw Bawipa nangmah kan ṭan kha palhtan a si a rak ti kha. Palhtan a ti. Bu a dirkam tuk nak ah lainawng pa zong a chuah cu. Bu hna kan ṭan cu ruat u. Ṭan phu maw? Nanmah nih nan tuahmi bu hna ṭan cu ruat u. Khrih ṭan loin bu hna ṭan cu ruat. Na nunnak ruat tuah. Na nun an thlentu. Na dirhmun an thlentu. US rampi na ram ah an pektu. Kha hlan ahcun mi hrut pawl kha khua ah kan um i mifim pawl kha ramdang an chuak i mifim pawl nih mi hrut pawl kha lam tuahpiak lawngah lam te kha vun zawh a si. Atu cu mi hrut vialte kha America ah kan um i mifim pawl kha Kawlram ah an um i rak kan au law cucu kan ni ko cu ruat u. Bawipa nih na nun an thlen hi na thei lo maw? Bawipa nih ka nun a ka thlen ka thei tikah ka mitthli tla zungzal. Ka ruat Bawipa nih ka dawtnak ka ruat hi ka a kan ka lung an hau zungzal. Cucaah cun ko David siangpahrang pa nih vutcam lakah ka cawitu a ti cu. Cawek le vok in lakah ka cawitu. Siangpahrang dirhmun a ka chiatu a rak tinak kha a maw lo a ti hrimhrim ding si. Nihin ah amah hna nakin amah nih Bawipa nih nun a thlenmi hna nakin dawkaw kanmah a kan thlen hi a thuk deuh cu. A thuk deuh. Bawipa ṭhat zia cucaah tuchun ah maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law ka sining vialte a min tiang cu thangṭhat tuah. Zei ruang ah dah kan thangṭhat lai? Ka sualnak vialte kha ka ngaithiam te. Hallelujah! Ngaithiam mi pa ka si, ngaithiam mi nu ka si. Mi nih mi sual pa nin ti zongah Pathian thinlung ah cun dawtmi fa mithiang thiam cotermi kan si hi. Cu Bawipa dawtnak kan nunnak a hmunhma vun la tikah cun cawnpiaknak ruangah kan nun ah a thleng lo hi. Bawipa dawtnak kaupi thukpin kan von theih tikah kan nun a kan thleng ko. Minung hmanh ah kan dawtu hna caah cun amah duh ning nun kha kan duh cu. A kan dawtu hna an duh lo ning nung kha kan duh bak lo. Kanmah pa le cu kan nupi le an nu le an pa sin kan kal ah hin kan zia zong a ṭha khun. Kan re thei tuk mi zong kha zia ka pu hi rian a kan fial hnga lo kan ti i thadam te thazaang tlung ngai bantuk kan um cawng. Ka pu nih rian ka fial seh. Kan pi le pu caah a kan dawtu hna caah kanmah nih available kan si khawhnak kha kan i ong kho tuk cu. Atu cu an dawtu pa na fiang taktak maw? Biakinn hna i pum u ti kan i fialmi cu sorry. Sorry si. Dawtnak thei lo i fial cu fial awk a ṭha lo. Zeidah Na tuah ding um lo cu te biakinn na phan zong ah. Ka tuah ding um lo cu te. Zeitik caan hi dah Thiang Thlarau he bia i ruah i pa dawtnak ka theitertu Thiang Thlarau kha bia naa ruah lo ahcun pa dawtnak kan thei kho lo cu. Thiang Thlarau he bia kan i ruah lawng ah dakaw misual na si nain pa nih an dawt ee. Fapa hmanh pekmi na si ee. Cu nin dakaw ka nun a ka thleng ko cu. Sualnak vialte kha a ka ngaithiam. Ka zawtnak vialte kha ka damter. Hallelujah. Midam ka si. Mi thawng ka si Bawipa thawng. Ruat tu. Thlan chung in dah ka kham e ti. Anytime zeitik caan poah ah thi khomi kan si. Kan chungkhar ah rian kan ṭuan i kan i ṭhen lai cu ka dawt aw dam tein va kal mu na rian tluang ko seh Bawipa nih in zohkhenh ko seh ti loin atu cu kan i ziat tuk cang le va kal va kal hna na chek ti hna kan i ti ko cu ruat u Kan inn zong hi kan phan te ti lai kan phan te te lai lo cu kan phan ṭhan te lai lo cu hika ram ah cun rian kan kal nak in kan lam ve te lai cu nan i fiang maw kan i fiang maw thlan chung in na ka kham e ti ka nunnak ah thil ṭha na khahter Ka nunnak ah thil ṭha na khahter. Rel cawk lo ka si. Maw Bawipa, ka nun hi nan inn ah van kal u si law hni la puan hna a pung i a pung ko mi kha mall ah va kal i a thar cawk ṭhan lengmang. Bawipa nih a tuah cu a tuah cu lam nai te si seh la cu van kuat thluahmah ding zong kha a ṭha nain nu le pawl cheukhat le bang hi cu inn thial zong khi pa pawl nih an ti tuk pakhat hmanh kha hlon du lo la aa pum bak he aa pung cu rut tu ka nunnak ah thil ṭha nak kha ti cu ruangah pei ka nung ka nunnak hi a ka ṭhawnter cu ka no peng cu tiah a rak ti hi na ruah bal maw von ruat tu ah Bawipa ṭhatnak hi rel lengmang ah cu a dih kho lai lo caang tu chun ah nangmah le keimah kan nunnak ah Bawipa ṭhatnak ruat ṭhan u sih Bawipa dawtnak ruat ṭhan u sih ruat peng ko u sih kan sining hi kan ruat lo ahcun kanmah tuah khawhmi ka thazaang ka thlan hripi ka chuah ka ṭuanmi ti hlah Bawipa nih ṭuan khawhnak an pek ruangah ṭuan ding rian hna an pek ruangah dawkaw kan kan dir kho hi ruat u hi tluk a ṭhami Pathian kanmah cu nihin ah nangmah le keimah kan nunnak ah zeitluk in na Bawipa a ṭhat ti kha Korin kuan hnihnak panga 17 in 19 na rel ahcun mi zeihmanh Khrih chungah a um ahcun mi thar an si. Cu a thar te cu pa nih khi a duh zungzal. I thar lengmang hau. A luan ciami kum 20 ah kan phian tharmi kha naa rin ahcun lak awk na tlak ti lai lo hi. Hni le puan zong hi ṭai lengmang hau cu. Suk ṭhan lengmang hau cu. Kha hlan i ka pian thar cang. Atu cu a hau ti lo kan ti men cu. A si lo. Khrih he um ahcun methar an si. An minun hlun kha a lo e ti. Tu cu Lailei kan kan phung si. Kan sining kelte si. Kha hna kha Bawipa nih a duh tuk rua kan kan ti sual cu. Bawipa hi thar lengmang kha duh. A thiang tukmi thlarau hi a thiangmi nun he dawkaw pehtlaihnak duh cu. A thiang tukmi thlarau hi nangmah le keimah nih hansawng in kan tuahmi hna hi a fih. A fih. A duh lo. A duh lo. Pathian nih Thil in kan um lio te te khan tlawmpal te khan ka duh ṭhan. U Tei U an timi thiling ah ṭaṭhe pakhat um. Bumhu pa kha U Tei U an ti ve. Sui pating tiang sui sui dawr a neitu si pakhat te lawng um. Kha khapa kha U Tei U sui pating tiah an tial ko nain a dam lo zong ka thei lo. Thiang Thlarau nih a ka fial i khika khi va kal a ka ti. Vei khat ka kal. A nupi daw sui cing an timi nih ra hlah mala ne a ka ti ko. Oh, sai la ci pe ra ba ka ti. Mala ne malu bu ka ti. Ka mui sam cu phaisa nei din zong kha ka mui kha a lang ko cu. Chin timi Laimi timi ang kan thei tuk fawn. Ra hlah ka ti. Thla ka cam i thaizing ah va kal ṭhan law ti a si ṭhan. Ka va kal ṭhan. Ra hlah ka ti ko. A voi thumnak ah cun zei rian na ṭuan a ka ti. Mithi a thawhter mi, hell ah tla dingmi, vancung ah zungzal nunnak a pe khotu, a nungmi Pathian rian a ṭuanmi ka si ka ti. Zei rian na na ṭuan a ka ti cu. Cu rian cu ka si. A dam lomi an dam dih ka ti cu. An pa rak dam lo kha rak si. Kum li le phiat in hna cheu hrat cheu kha thi le Rengkun ah veili ah kuhna in a cawl kho lo. Khat lei a thi. Uting ute, uting u sui pading an timi hi, sui dawr timi hi, uting ute ka ton kho maw ka ti. Um rih a ka ti. He me di ma ne ung a ka ti cu me a ka ti ko cu. Okay, ka ti a va kal i huma mati bu ခရိယာပဲဖြစ်မှာဥဒိဥနဲ့တွေ့ချင်တယ်မလူလုံးမလဲလာခက်အတိကောစာအတိလခုချမှုအကယ်လေhinလာလာပါစေအကတိအရတိကချွန်းကြွပါအတိစုကြွတိမအရမန်မေယကတိလဲမောင်မေခအထက်ကိုကြွပါဟာလေလုယာကတိ Bawipa ika na on mi a um nang khar kho ti lai lo. Inn chung ah ka lut i uting u cu chantling pali hrawng kha tharin ang ho ko. Uting u maw ti a ka ti. Thla kan cam piak lai. A nungmi kan Pathian Jesuh min in thla kan cam piak lai. Na duh maw ka duh e ka ti. Ca a tial ka duh ka a ti. A ke lei in a ṭial. Thla ka cam piak i hi hnu ah ni sarih chung thla kan cam piak lai. Ka duh a ti bak. An pa nih ka duh a ti hnu cu an nu kha el kho ti lo. Ni sarih chung kan pathum in kan i zul i sa pen thang sa sui hmung he ni sarih chung thla ka mirum pa khuapi nih miopi nih an ti tukmi pa kha Kawpakau ka ṭha amma biaknak ah kum 12 a ṭuanmi si. Kum khat vei pakhat phura bi kha sak khomi si. Thla kan cam biak zeidah cang han ti ah thla kan cam ai zan zan lei pua kan kal zing lei pua kan kal an kan kul le maw zeidah cang peng ha ah thli te an kan bi ni nga ni kan va kal ahcun a rak tho i a cawl kho lomi pa kha hreitlung ah lak i thing a cek khawh. Jesuh inn ka sak lai ti. Biakinn ka sak lai timi ka si ko lai cu. Jesuh inn ka sak. A rak kan ti ko. Ah, Bawipa na ṭha tuk ee. Na rianṭuan hi kanmah nih kan tuah khawh lomi lawngte si Bawipa. Kal u, ṭih hlah u, phaisa bawm zong i keng hlah u. A dang zong kha a hleihluat i keng hlah u. A caan ah phak tikah keimah nih kan pek te hna lai ti hallelujah. A tlin bak cu a tling ko. Bawipa dawtnak a ngan zia a ṭhat zia cu ruangah cun nihin ah Khrihfabu rian ka ṭuan ah hin i din caan chun zong kaa din bal lo kei cu din caan ka nei lo khoika hi dah tawn a hermi an um hnga kan Khrihfabu chungah ka vak peng khoika hi dah a pum kho lomi an um hnga Thawngṭha ka chim lo hmanh ah an pawngte va ṭhu kha Bawipa nih a ka herh ko rua tiah ka ruah. Ka va kal i Zanlei ah rian a ṭuanmi an ṭin ah ka rak ṭin ve. Bawipa nih a ka zaangfah. Ni hin 60 le kum hnih ka si cang. Bawipa na ṭha tuk ee. A ṭha tukmi dirhmun le lohma ah na ka chia ee. Bawipa ka nun nih nangmah an thangṭhat. Ka sining vialte nih nangmah sunparnak an pek tiah ka ti. Canada, US ram cu green card hna kan hmuh hlan chung paoh kha cu cawl awk ṭha lo cu. Wapa mi kan si religious R1 nan ti maw khati te kan um le ni zan ti ni te lawng kha green card kha an kan pek ve. Zia nan sok lo tiah an kan ti an kan si phah. Kan tuah leng nain kan i palh peng cu. Cucaah tu chun ah Pathian nih nangmah le keimah kan nunnak ah hin na nunning thar kha aa thawk maw? Na nunning thar aa thawk lo ahcun aa thar tukmi Thiang Thlarau rian khi a riah lo hma kal kho lo. Bawipa dawtnak va phuang zong na theih kho lai lo kan theih kho lai lo. Bible cu kan rel lai nain Bawipa nih bia kan ruah lo ahcun kan theih kho lai lo. Ka degree hna kha doctor hna an timi kha nan khuaruah. Caan rak ka kuat i na rianṭuannak he kan i lawm tuk e. Ra ve tuah law an ka ti i ka phak i dollar fanghra thawhlawm ah hin na ṭheh kho lai maw an ka ti. Dollar fanghra ti ti si. Eh, ṭheh kho lai zakhat ṭheh nga maw a nga lo fanghra lawng ṭheh law an ka ti. Ka min te cu an ṭial le cucu DD kan in pe an ka ti cu. Cucu doctor an ka ti ah hin kan in zak. An ka ti lo khi kaa nuam deuh. An ka ti poah ah kan in sak i ai hi hna hi zeihmanh ti le aw vawlei cungah cu mu ka hei ti le ka duhmi cu tu chun ah u le nau dawtmi hna Bawipa dawtnak hi ruat ṭhan tuah. Cu dawtnak na ruat poah ah khan na nun kha a thar lai. Cu dawtnak na thei lo chung cu na taksa hmunhma la lai i Bawipa Thiang Thlarau rian a ṭuan kho lai lo. Rian a ṭuan kho lai lo. Cucaah hika ah hin hleikuanak ah cun cucaah kan biapi bikmi cu Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin a hawi ah ser kha a kan fialmi si. Kan biapi bikmi kan dirpimi cu keimah khamhnak ka hmuh bantuk hin Khrih thawngin mi vialte khamh si hna seh ti kha fial kan si. Kan theih lawng a za ti lo. Vancung a ummi kan nih kan pa na min upat dah um ko seh kan ti kha mu. Mi vialte kan cungah an sual ti kan ngaithiam hna bantukin ka sualnak kha ka ngaithiam ve tuah. Na ruah bal maw? Thlarau nih Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu apostol 12 sinah Khrih nun a nei cangmi hna sinah a cawnpiakmi si. Khrih nun na nei cang ka in mi na ngaithiam ning kha kha hlan ah cu Bawipa na kan ngaithiam i Khrih dawtnak kan nei hnu cu kanmah na ngaithiam hmasa hau cang. Thlarau lei ah rum ah kan duhter. Na rum duh ahcun mi ngaithiam. Na dam duh ahcun mi ngaithiam. Cu lawngah khan Thiang Thlarau kha na cungah rian a ṭuan kho lai tinak si. Mi ngaithiam nun na nei lo ahcun Thiang Thlarau na cungah rian a ṭuan lo. A ngaithiam lomi hna sinah Bawipa rian a ṭuan bal lo. A ṭuan hrimhrim lo kha cu. Khrihfabu ma bu hra dir law san a tlai lai lo. A tlai lai. Cucaah mi ngaithiam thluachuah hmuh duh tikah ngaithiam nun nei kha a rak biapi tuk. Mi kan ngaithiam lomi voi khat Japan pa nih pastor pa si cu kan unau pa Mizo pa kha khuaihli nih hika hrawng he a thlak cem. A cawl kho ti lo ka thi lai ee pastor pa ka ti lai. Japan holh cu ka thiam lo i pa Reverend Inakawa timi pastor pa kha ka au i sizung ah na kan kalpi kho lai maw ka ti le a dam lomi cu ra seh thla ka cam piak lai sizung kalpi ding ah pastor ka si lo ka ti ko a re ka ti le Cu hnu cu Chinhong timi khu mu ṭemṭawnnak kha a cungah ka nei cang. Amah cu keimah nih ka huat tukmi kha a thei ti lo ai. Zingka zung ka va kai hallelujah tiah ka pom chih ka thin hun chinchin. Amah cu a thei lo cu. Keimah nih ka ṭemṭawnmi kha amah kha thei bak lo. Cuti cu ka um le a vun rau dio cu ka zaw cang. Ka zaw keimah kha. Oh, thla ka cam i Bawipa zeitin thla si. Amah kha thla i camter law ti si. Na sual phuang a ka ti ko. Pastor pa ra law ka ti i zeidah ka ti i khan ni thok khan na cungah lungthiang lo na ka nei e thla ka cam piak law ka ti. Ka dam tuk i amah zong a dam. Cu cu bantuk thinlung man na rat nei a ka ti ko a khuaruahhar tuk. A khuaruahhar tuk. Khat tik lawng ah khan Thiang Thlarau rian ṭuan kho cu. Thiang Thlarau hi cucaah cun Herod le Pilat hman kha an i huat tuk nain an karlak ah Jesuh biaceih ding ah nangmah si seh keimah si seh an i tinak ah Jesuh an i huat tuk i Jesuh an karlak ah aa chawh lengmang tikah an i rem an ti. Hallelujah! Ruat tuk. Jesuh ka kan karlak ah hmunhma a la hau cu. Thiang Thlarau rian a ṭuan hau. Cucaah rau law Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt ti hi kan dila i ruat ti u si. Atu lawng si lo na nunnak ah ruat peng ko. Cu na ruat ahcun na dam lai. Sual ngaithiam na si zong kha Thiang Thlarau nih an chim lai. Thluachuah pekmi na si zong naa fiang lai. Nunnak thar a neimi zong naa fiang lai. Kan nunnak ah Pathian nih i lawm selaw Thiang Thlarau nih hruai khawhmi fanu fapa kan dihlak si hram ko usih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Amen.